Sa pasada kan mga bareta. Mga ekipahe na nagkakantidad 500,000 pesos pigdunar kan German government sa Naga. Sa pagpromoter kan ekonomiya, ecological as in social development sa Pilipinas, kan gobyerno kan Germany, personalmente pinagbisita ni Principal Advisor and Program Coordinator Berthold Scherm kan Dus Gesellschaft International Zusammenarbeit ang siyudad ni Naga kan nakaaging Martes, tanganing maitao ang mga equipment na nagkakantidad ng 500,000 pesos hali sa GIZ Protected Area Management Enhancement. Ini idediretso para sa pagmantiner asin pagprotekta kan Mount Isarog National Park. Si Alcalde John Bongat na nagrepresentar kan gobyerno lokal, nagpahayag ng dakulang pasasalamat para sa 1.5 million na proyekto kan GIZ, ini kabali ang mga equipment, support as in trainings na isasagibo sa laog ng tulong taon, puon Enero 2015 sagkot Disyembre 2017. I'd like to thank GIZ for again another partnership with the city government of Naga. This time on how the city can be capacitated in preserving particularly the Mount Isarog Natural Park and of course how to preserve the biodiversity already existing here in our city and in the province of Camarines Sur. So we are hopeful that this project will indeed capacitate the locals in the area and how they can be our eyes and ears and also partners in this objective of protecting the environment. So we're very lucky that we have this partnership with GIZ. And you're rest assured that the city government through Mr. Oka Orozco and our people from the city government will be very supportive because actually this is to our benefit. So we should give our 100% support to this project. Si City Environment and Natural Resources Office Department Head Oscar Orozco nagsabi na ang partnership project na aprubahan ka nakaaging Oktubre 2014 matapos ninda may sumiter ang aplikasyon kan taon 2013. Kan Mayo 2014, ang sentro nagkaigwanin final na revisyon asin pagbabago kan mga provision kan partnership matapos maitao kan GIZ ang saindang pinal na rekomendasyon. Ngunyan, nag-igdisinda tas si equipments na pig-request mi arog kang high-end na camera, si GPS, telescope, IT computers, ang mga IT equipments arog kang computer, so magayon na printer, yan ito turn over ninda. Ang kantidad kaini mga 549,000 na yan ang gagamitin ming direkta sa pag-implement ka mga programa. So arog man lang kaya na nagkaiguan ning oportunidad na so team leader kang GIZ makakaigdi asin makakaulay si Mayor. Ang 1.5 million so gastos duman sa mga trainings. So 1 million. So 500,000 ito sa equipments. Kang December medyo naantala lang si training ta nakuha kang Treasurer's Office si release kang January 19 lang and then natana na kung siguradong yaon na sa kaban kang local government kang February 2 lang suodma. Sa laog ning tulong taon poon kang ngunya na January sagod sa December kang 2016. Oo. Kaya lang si mga preliminaries poon pa kang May. Kaygo kami ning mga amendments base sa rekomendasyon ninda kang May 2014 and then finally na-approve kang October 2014. So final agreement nagkapirmahan sinda ni Mayor kang December 17. Sa entrevista kay GIZ Program Coordinator Scherm kan ang Nagangunyan News Team, sinabi niya na ang pagdurarngunyan kan mga equipment iyo ang simpleng ebidensya ni pinagpupunan na ang nasabing proyekto. Sinabi pa kaini na nauugma siya na ang sentro na igwan ng mga pusog na interventions sa pagmamanihar asin pagkukonserba kan Mount Isarog National Park. My agency is called GIZ and this is the International
cooperation where the German government is supporting other governments in sustainable development. And here in the Philippines, the German government has an agreement to support here in the Philippines the DENR. Yeah, and this is the reason why we're here today. Yeah, to start the collaboration here in this nice region. Yeah, we are here in Naga City now, and I just learned that we are going to visit one of the famous NIPAS sites, Mount Isarok. Yeah, and I heard that from your side, the Centro is already very much engaged in this particular area, and from our side, we are supporting your engagement, yeah, in further implement an existing management plan, yeah, and that the protection, the conservation of this particular Mount Isarok is even better than it's now. I heard this is already on the right track. Yeah, but the German government is really interested in supporting initiatives here in the Philippines, yeah, and especially also here, yeah, to further improve management and conservation issues. Sinabi pa ni Sherm na ang nasabing proyekto saro sa mga 70 national parks na pinangaranan ninda kan GIZ. Mauot niya ang nasa mabuot, mauot niya na sa maabot na 3 taon, lugod maging trayumpo ang suporta kan GIZ sa pag-implementar kan proyekto kairiba ang pagsuporta kan Biodiversity Monitoring Bureau. This project here is one project out of many small-scale projects. All in all, this Mount Isarok is one site out of 60 national park areas that we are supporting here in the Philippines, yeah, over the period of 3 years. And we have identified all over the Philippines, in those 60 sites, the management of certain sites and its quality. And over the next 3 years, we are happy to support you here, and we are very happy to support also other sites. 60 existing NIPAS sites all over the country, yeah, not only here. And we are supporting also our partner organization is the BMB, Biodiversity Monitoring Bureau, here in the country, and supporting also the establishment of new sites, new protected areas. Pinagsaysay man ni Mount Isarok Guardians President Rolando Cruzata na dakulang kaugmahan kang grupo ninda ang pagpaimplementar kan GIZ. Sinabi kay ini na marhay asin magayon na igwang partnership ang gobyerno lokal ni Naga sa pagproteher kan Mount Isarok. Masasabi ko lang dyan, maray na maganing may partnership sin data taga-iba ngali sindang nasyon, alagad nagtatabang sinda sa satuya sa pagproteher kaning satuyang Mount Isarok. Sinabi pa kaini na mas marhay na igwang mga training sinda tanganing daisinda mapasala sa saindang pagpaimplementar siring kan pagdakop kan mga violators kan Mount Isarok. Kaya na magkaigwa ning mga trainings ang samuya ang mga Mount Isarok Guardians, although kasi mga volunteer lang sinda para sa indang activity, di man sinda mapasala arong nga kaya pagdadakop ning sarong pagdadakop ning mga illegal dyan na di man sinda masala sa mas magayon magkaigwan trainings. Ang Dutch Jesus Chef International Zoo sa Minarbay, padagos man ang pag-implementar kan mga proyekto digdi sa Pilipinas puun pa kan taon 1970.
Kairiba kan GIZ sa pagpaanduyog kan mga programa ang German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development asin ang German Federal Ministry for the Environment, Nature Conservation and Building and Nuclear Safety. Para sa Nagangunya News, Jeff Achas. Mga flood control projects sa laog kan syudad, padagos, nagigiribuhon kan DPWH. Padagos ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa indang konstruksyon kan revetment as in rehabilitation kan Naga City River. Sa entrevista kay District Engineer Rebecca Roses, sa iyong pigbiklad ang update sa pagpapadagos kan proyektong ini na pinuunan ka nakaagi pang taon. For 2014, may natatada pa kaming tulong ongoing. Sabang section, which is 25%. Sa Peña Francia section, meron nakitang 70.18%. At sa Dayangdang, which is 27%. Yun ang sa 2014. Lahat yan ongoing pa. Okay po. Sa ngunya na taon, singdam matutok sa padagos na pagkontrol nin baha sa syudad. 5 proyekto ang sa indang iimplementar na nagkakantidad ning 50 mil de pesos kada saro. Ini gigiribuhon sa Dayangdang to Tinago area, Sabang to Kamaligan, San Francisco section, Tinago, asin sa Peña Francia to San Francisco area. Sa pagpapadagos kan entrevista kay Roses, sa iyong pigbiklad ang rason kung taano sinda nag-focus sa flood control projects ngunya na taon. Di man kaya kita nagpo-program sa sarong salog na putol-putol, dapat kumpletohon ta iyan, otherwise hindi yan ang impact iyan, kumbaga bako kumpleto ang impact. Halimbawa, pag pinunduhan mi iyan na nag-stop na kita sa 2014 tapos may mga gaps pa, garo karaot paghilingon, parang mayong impact siya kasi udigding portion na ining may project kami na protect mo si floodings. Pero maula yan duman sa mayong mga revetment. Hindi, pierde si kuyan, si iula ang kantubig. Taduman na ipanaka-raise ang embankment. So, dapat kumpletohon tayan in such a way na pag nagbaha man, lahat protected. Lahat ng section along Naga River protected. So kaya dahil kita nagpuputol-putol kin mga projects. So, nagputol man kita, the following year, dapat maanuhan tayan, madugangan. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Para mas gibuhon pang mahamis ang bulan kan mga puso, mas wedding papadrinuhan kan Pag-ibig Fund. Sa maabot na petsa 12 bulan kang Pebrero 2015, magkakaigwanin libreng mass wedding nagigibunig di sa Plaza 15 Martires na may temang I Do, I Do. Tuyong bulan kan Pebrero, ang Pag-ibig Home Development Mutual Fund nagsasagibo ning mass wedding katuwang ang gobyerno lokal para sa mga nag-iiribahan na daipa ikinakasal. Ngunyan ang sa indang ika-4 na taon na pagtaunin serbisyo sa mga namamanwaan asin sa indang mga miyembros. Actually po, this is a yearly event na nangyayari poon kang 2012. So ika-4 na taon na po ngunyan, it's 2015. Ini po sa rong Corporate Social Responsibility Project ang Pag-ibig Fund, a way of giving back to the members some form of assistance or help na naiiba sa pinaka-programa. Kasi kami po baga is more on lending, tapos savings, tapos po ini yung samuyang I Do pag February 12, tinataanan ta po ning kadikit na asistensya sa kapagkakataon yung mga members na di pa nakakasal pero gustong mag-avail ning sarong libreng kasalan. Libre in the sense na ikong mga asistensyang tinatao. Sigon kay Mr. Alex Cayetano na iyo ang pamayo kan City Civil Registrar kan syudad ni Naga, kaipuhan magpasiring sa indang opisina ang gabos na mauot na mag-avail kan nasabing programa asin sa iya man pigbiklad sa Nagangunya News ang mga kaipuhan na darahon kay ni para magpalista sa nasabing libreng mass wedding. Nag-phone ka lang kani ang conceptualize kani ang Pag-ibig Fund. And then nakipag-coordinate sila sa city government na kung pwede magkaigwa ng partnership, and si Mayor man
nagfiling nga sa iyang willingness. Para sa mga interesado na mga couples na nagsasaro na at least 5 years, ang mga requirements po yun eh. Ang primero, kung di ko silang birth certificate, taraw ninda. Tapos, i-require me ang submission kang Senomar. Senomar is short for Certificate of No Marriage. Kinukuha po yan sa NSO. Ang NSO, yan lang sa Panganiban. Sa rumang panawagan ang ginibo ni Oropesa para sa libreng mass wedding na ini. Opo, nangangapudan po kami sa mga pag-ibig members na gustong mag-avail kang libreng kasalan. Ini pong I Do, Araw ng Pag-ibig sa February 12 po, Webes, alas 9 ng aga. Para po maka-join kamo dyan, magbisita po kamo sa office kang Local Civil Registrar sa City of Naga, sa opisina ni Mr. Alex Cayetano, para to give them time naman po na mag-screen kang sa indong mga dokumento. So, madyan na, join na sa maugmang Kasalang Bayan kang Pag-ibig Fund and LGU Naga. Sa gigibuhon na mass wedding sa Pebrero 12, 50 sagkod 75 pades ang target ngunya na taon, kaya padagos pa ang pagkanda kan mga recruitments. Sigon kay Mr. Alex Cayetano na iyo ang namamayo kan City Civil Registrar, dakol pa ang slots na available. Kung dati ang programang ini para lamang sa mga residentes kan Naga, ngunya na taon mas pinarahay dahil pwede na mag-avail ka serbisyong ini ang mga tugang ta na naka-star sa kataid na munisipyo o lugar. Kaya sa gusto mag-avail kang nasabing libreng mass wedding, magbisita lamang sa City Civil Registrar's Office asin darahon ang mga dokumento arog kang birth certificate asin Certificate of No Marriage or Senomar na makukuha sa Philippine Statistics Authority o mas bistado na NSO. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Nationwide simultaneous run, papatrinuhan kan PhilHealth. Para sa saindang ika-20 taon na anibersaryo, masagibunin sarong nationwide simultaneous run ang Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth na aapudong PhilHealth Ready Check-up Go. Digdi sa syudad ni Naga, inigigibuhon sa sunod na Domingo, 15 nin Pebrero sa SM City Naga Grounds na mapuonin alas 5 nin pagkaaga. Para sa actually fundraising event ini and so far ikaduha na po ining daragdagan na pag-sponsoran kan pinata ini nangyari sa primerong pagkataon kan 2013 and kasi primerong run ka ito ginibo sa Legazpi and we are lucky na this time digdi na po sa Naga. Ini po naka-schedule sa February 15, that is Sunday. Kaya po inibida namin mga gabos sa mga enthusiast sa pagdadagan, mga estudyante, mga profesional, iba-iba pong sektor ang sa syudad, run for akos po ini. Ang registration fees nagkakantidad ni 250 pesos para sa 3K, 300 pesos sa 5K, 350 pesos sa 10K, asin 500 pesos sa 20K. Igwaman discount ang mga estudyante na magkakantidad ng 50 pesos na sana kung sain inima yung singlet kundi erase bib sana. Sigun pa kimalate, ang sa indang makukolekta na pondo mapapaduman sa kaakian ni Naga Children's Home asin sa agta o tabang ng tribe sa Buhi, Camarines Sur. Tamang-tama masatingan ni sabi ko ang Naga ang magugulo pa lang kanina pondo ang dumang po sa Naga City Children's Home asaro yan na as I know saro siyang pailihan garo para sa mga abandonadong mga aki, mga orphans and sa dumang po sa agta and tabang ng tribe kan Buhi, Camarines Sur kaya very po siya working endeavor kaya siguro po kami namin na mag-participate po kita sa nabanggit na period. Sigun pa kimalate, ang mga gusto pang magbali pwede magduman sa indang opisina na maiiling sa Magsaysay Avenue. Ang magarana makakaresibin ng mga premyo. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. 44 PNP Special Action Force, ginirumdom kan gobyerno lokal kan Naga. Sa sarong simpleng flag ceremony kan nakaaging Lunes sa City Hall, pinagkomemorar kan gobyerno lokal ni Naga sa pangingenot ni Alcalde John Bongat as in Vice Alcalde Nelson Ligacion ang 44 Philippine National Police Special Action Force Commandos na binarawian ng buhay sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao.
Ang bandera sa ampangan kan City Hall naka half-mast, siring man, pigbasa ang sarong pangaji asin kasunod kaini, ang opisyal na patarataranin pagmundo asin pakikisumaro. Tampok man ang nagkakapirang kanta, tanganing ini maialay sa pinagmimirar na Fallen 44. Facebook. Asin lugod, magkaiba po ng katuninungan sa Mindanao. Katuninungan na bakong sa piriritan, po, kundi itong katuninungan na igwang justisya. Na iman po yan ang pinakamensahe po nasa po yung official statement manunod po sa Mama Sapano. Buwis sa silang buhay para po sa katulinungan sa Kuya Nasyon. Salamat po, Marina. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Mga gamit sa eskwelahan itinao sa mga kaakian sa Balatas. Sa pangenot ni Attorney Francis Papica asin ni Mayor John Bongat, 1,400 na estudyante kan Balatas Elementary School ang nagresibe hali sa Francis Padua Papica Foundation nin mga gamit sa eskwela arug kan mga notebooks asin libro. Ginibuan na sambit na aktibidad kan Miyerkules na pigatenderan man kan mga magurang asin mga opisyales di barangay. Aram mo po, taon-taon for the last 11 years, partner ko ang City of Naga, pinunan mi ka to ni Mayor Jess Robredo, na magtaon ng encouragement sa mga aki, lalong-lalo na sa pagbasa ng libro, then school supplies. Then pinagpadagos man po ni Mayor John Bongat ang samuyang programa, so naugma po ako sa City of Naga, since sa gabos ng mga opisyalis na pigsusuportahan ang foundation. So ngunyan niya ang kami sa Balatas, nagtao po kami ng 1,500 na school supplies, may notebook, may papel, may pencil, may pencil sharpener, may eraser, may crayons. So we do that as a pack para sa mga aki. And we hope to do that every year. 11 years na. So in 2 years, 20 years na ang foundation mi. Yes, sir. Sigun kay Alcalde Bongat, kumpiyansa siya na sa padagos na pagtarabangan kan gobyerno asin kan pribadong sektor, masisimbagan kan syudad ang mga pangangaipo kan mga kaakian sa marhay na edukasyon. Napilit ang Balatas Elementary School didi kaya na may noted na hababa ang attendance kang mga aki sinda kaya hali sa mga pamilya na medyo may katikapuan sa buhay kaya pinili tayo ni para mapaugmata sinda, number 1, number 2, para lalo sindang igutan sa sindang paglasi na mamatian ninda na ang gobyerno lokal pati ang mga partners, mga private organizations aron kaning Francis Padua Foundation talagang yaon na napapailing kan sa indang pagpursigir na matabang para sa kalidad kang edukasyon kan mga kaakian sa paagi kan mga bagay na siring kay ini. Actually, gumawa kita diling feeding program poon kang December para mapalangkaw and sabi ni principal from 30 plus sa sarong grade level naging 40 plus na ang attendance garon haros 100%. Nagpahayag manin kaugmahan asin pasasalamat si Miss Rebecca Romano, ang principal kan Balatas Elementary School. Ay maugma siyempre on the part mi ta ang mga eskwela mi araman kan gabos na mga hali sa kapobrehan, mga pobre. So makakadagdag ini ta sa ngunyan paubos na si mga gamit kang mga eskwela. Nagtsatsaga na sinda sa mga haralipot na lapis, arogenta mayaman nganing pambakal. So pakaaraming may ma-donate ito nga ni si kay Attorney Francis Papica Foundation in cooperation kang LGU Naga na kami ang napili di maugmahon sa part me. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. Primerong aldaw kan Artsman, big celebrar. Mga lokal na mga pintor, pinag-display ang sa indang mga obra. Sa pagpuon kan selebrasyon kan National Arts Month ngunya na bulan nin Pebrero, digdi sa syudad ni Naga, nagsagibo ang mga nagkakapirang local artists kan syudad sa pagdrawing asin pag-display kaini sa publiko.
Iniisinagibo sa Plaza 15 Martires kan mga artist na ang kadaklan hali sa Salingoy Art Group. Ang bulan na Pebrero iyo ang pigdeklara na National Arts Month ni dating Presidente Corazon Aquino sa paagi ng Proclamation No. 683 kan January 28, 1991. Sa pinaluwas kan Department of Interior and Local Government Memorandum Circular No. 2015-004, ang mga gobyerno lokal ka nasyon pinag-iengganyo na ipromoter ang culture as in art scene sa paagi ng festive showcases na isasagibo sa publiko. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Mas modernong pasilidad sa City Jail, pigtutulod. Pirang dokumento na sana ang dapat kumplituhon. Inian pahayag ni Jail Superintendent Metz Plasencia para dagos nang madagdagan ang mga ekipahe na kaipo kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP digdi sa syudad ni Naga na sigunman sa rekomendasyon sa Peace and Order Council ni Konsehal Seling Tuazon. Naaprubahan ka nakaaging bulan ang budget na nagkakantidad na 500,000 pesos hali sa dati kaining pondo na 200,000 pesos. Sigun pa kay Plasencia, ini mapapaduman sa indang pagbakal ng dagdag na closed-circuit television as CCTV, X-ray scanners, body scanners as in generator na orog na gayong makakatabang sa mas epektibong pagmonitor ninda kan mga aktibidad sa laog kan kulungan. So sir, tell us something po about doon sa bago nitong equipments dito sa BJMP. Okay po. Actually po, hindi pa po siya napoprocure. Bali, nasa papel pa po. Kasi last November 2014, during our Peace and Order Council meeting, which was presided by the Honorable City Councilor Tuazon. So during my presentation, kasi I was the one who presented the accomplishment and concerns concerning Naga City District Jail. So, na-found out din ni Sir Tuazon na ang Naga City District Jail is nakulangan sa equipments. So, from there, nag-propose si Sir Tuazon in which na-approve ng council. And last December 22, January last month, na-approve ng chairman ng POC na from 200,000 gagawing 500,000 intended para sa mga kakulangan na equipments. So our priority, siguro additional CCTV camera, yung HD. Kasi yung existing namin hindi HD, pag medyo malayo na, blurred na yung tao. So hopefully magtuloy-tuloy po. Yun po, kulang din po kami ng X-ray machine. Kung po pwedeng mahabol yung body scanner kasi mano-mano yung searching namin pag may bisita. So hindi rin natin iwasan na nalulusutan ng kontrabando. So yun po, kailangan din namin ng standby generator set kasi pag nag-brownout, ang jail kasi parang hospital yan eh. Hindi pwedeng mawala ng ilaw, lalo sa gabi kasi for security reason, kailangan po namin ng standby generator set. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze.